Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. 76 ӕнӕзакъон бырондоны рабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны. Сӕ фылдӕр сын ныридӕгӕн бафснайдтой. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Президенты гранттӕ рамбулыны ӕркасты нӕ республикӕ ӕрвылаз ӕнтыстджынӕй бацархайы. Ныр дӕр та дзы Цӕгат Ирыстонӕй ис авд уӕлахиздзауы. Паддзахадон ӕххуыс райстой ӕнӕкоммерцион организацитӕ. Фӕндаггон змӕлды фӕткхалджытӕ бирӕ, се хсӕн нозтджынӕй хӕдтулгӕтӕ чи тӕры, ахӕмтӕ дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой рейдтӕ. Бӕлвырддӕр уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Национ антитеррористон комитет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Киев абон райсомӕй сарӕзта теракт Хъырымы хидыл. Архайдтой дзы дыууӕ ӕнӕпилотон хӕдтӕхӕджы. Ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕрцыд хиды 145 цӕджындзы цур Краснодары крайы рдыгӕй. Нӕ бӕстӕйы транспорты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фӕндаг хъыгдард баййӕфта. Фӕмард дзы дыууӕ адӕймаджы. Уыдон сты Белгороды областы цӕрджытӕ. Хъыгдард баййӕфта сӕ сывӕллон дӕр. Баластой йӕ крайы рынчындонмӕ. Кубаны оперативон штаб куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй йӕ уавӕр тынг уӕззау нӕу, йӕ цардӕн тӕссаг ницӕмӕйуал у. Бынаты куыстой тагъд ӕххуысы службӕтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органтӕ. Ӕфсӕнвӕндаггон бастдзинад тагъд скусын кодтой. Хъырымы хицауады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй рӕстӕгмӕ рог хӕдтулгӕтӕ цӕудзысты паромыл, уӕзласӕнтӕ та ног зӕххыты уылты. Хидмӕ бацӕуыны цӕндтӕ нал ис. Следственным комитетом России в связи с повреждением Крымского моста возбуждено уголовное дело по статье 205 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть террористический акт. По данным следствия, в ночь с 16 на 17 июля в результате террористического акта, совершенного спецслужбами Украины, была повреждена одна из секций Крымского моста. Погибли двое гражданских лиц – мужчина и женщина, ехавшие на легковом автомобиле. Их несовершеннолетняя дочь получила ранение, ей оказывается медицинская помощь. В рамках уголовного дела назначены необходимые экспертизы. Следствием устанавливаются лица из числа украинских спецслужб и вооруженных формирований, причастные к организации и исполнению этого преступления. Республикӕ федералон бюджетӕй райста миллиард сомы уӕлӕмхасӕн. Фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты бӕстыхӕйттӕ аразын ӕмӕ бындуронӕй цалцӕг кӕныныл. Стӕй ма сӕ балхӕндзысты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Уый тыххӕй ныхас кодтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Дзырдтой ма Цӕгат Ирыстоны 76 ӕнӕзакъон бырондоны кӕй рабӕрӕг кодтой, уый тыххӕй. 46 дзы ныридӕгӕн бафснайдтой. Цӕмӕй фӕстӕмӕ ма сӕвзӕрой, уый тыххӕй сӕ бынӕтты сарӕзтой экологон патрультӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕппыныдзух уыцы фарстамӕ хъӕуы цӕст дарын, цӕмӕй бырондӕттӕ ногӕй ма ӕвзӕрой. Уыцы куыст Сергей Меняйло бабар кодта районты сӕргълӕуджытӕн. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз сентябры скъолатӕм бацӕудзӕн 10 000 фыццагкъласоны. Путевки в детский сад уже сегодня всем должны быть выписаны, если, есть, если нормально работает электронная очередь. И каждый родитель должен знать, в какой детский сад идут его дети. То же самое касается первоклассников. Еще раз обратите внимание, чтобы, значит, если у родителей двое, там трое детей, да, чтобы не получилось так, что они в разные школы идут. Это можно по желанию родителей, если так. Но в принципе это правильная история, когда значит, братья, сестры там идут в, один, в одну школу, ходят в одну школу. Кто-то в старшие классы, кто-то в младший класс, в первый класс и так далее. Афӕдзы рдӕгмӕ Уӕрӕсейы снывыл кодтой 1000 ӕмӕ рдӕг фӕзуатӕй фылдӕр. Регионты ӕхсӕнадон бынӕтты аивгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон проектмӕ гӕсгӕ. Афӕдзы райдианӕй бӕстӕйы сног кодтой 1399 фӕлладуадзӕн бынаты. Уый тыххӕй фехъусын кодта вице-премьер Марат Хуснуллин. Йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, сӕйраг хӕс у цӕрджытӕн аккаг уавӕртӕ саразын. Уый фӕдыл парктӕ, сквертӕ, аллейтӕ, сывӕллӕтты ӕмӕ спортивон фӕзтӕм зилынц ӕппынӕдзух. Уыцы иу рӕстӕг садзынц бӕлӕстӕ, аразынц рухсытӕ, ивынц фӕндӕгты уӕлцъар. Вице-премьер куыд бафтыдта, афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц снывыл кӕнын 8000 ӕхсӕнадон бынаты. Фӕндаггон змӕлды фӕткы 3000 уагхӕлдӕй фылдӕр рабӕрӕг кодтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ къуыримӕ. 80 дзы сты хӕдтулгӕ нозтджынӕй тӕрыны кӕнӕ та медицинон ӕркастыл чи не сразы ис, ахӕмты тыххӕй. Закъонхалджытыл байгом кодтой административон хъуыддӕгтӕ, материалтӕ та арвыстой тӕрхондонмӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ сын дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ хӕдтулгӕ тӕрыны бартӕ хъуамӕ байсой, стӕй ма сын бафидын хъӕудзӕн административон ивар 30 000 сомы. Дыккаг хатт хӕдтулгӕйыл нозтхӕццӕйӕ чи сбадт, ахӕмтӕ та разынд 19. Байгом сыл кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 264-ӕм статьяйы фыццӕгӕм пунктмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕты карздӕр сӕм цы домӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый у ахӕстоны ӕртӕ азмӕ сбадын кӕнын. Ивгъуыд къуыримӕ ӕрцыд 11 фӕндаггон фыдбылызы. 15 адӕймаджы дзы хъыгдард баййӕфтой. Президенты грантты конкурсы Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕппынӕдзух архайынц. Ацы аз дзы фӕуӕлахиз сты нӕ республикӕйы авд ӕнӕкоммерцион куыстуаты. Ӕркастмӕ ӕдӕппӕтӕй ӕрбарвыстой 11 000 ӕхсӕнадон хъӕппӕрисы 88 регионӕй. Ӕхцайы ӕххуыс иумӕйаг бӕрц уыд 3,5 миллиард сомы. Конкурсы уӕлахиздзаутимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ. Сценикон аив дзырд, актеры дӕсныйад, вокал ӕмӕ ӕрмӕст уыдон нӕ. Алцыдӕр профессионалон ӕмвӕзадыл. Инклюзивон къордты скъола «Открытие»-йы ахуыртӕ цӕуынц ныр мӕйы дӕргъы. Ам се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕй иутӕ хуыздӕр кӕнынц сӕ ныхасы ӕууӕлтӕ, иннӕтӕ та фӕлварынц сдзурын. Иууылдӕр сӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц, семӕ кусынц дӕсны педагогтӕ. Так здорово наблюдать, когда у людей вместо вот их привычных четырех стен открываются новые виды. Сцена, на мой взгляд, очень помогает раскрепоститься. Одно дело просто выходить на какие-то собрания, на какие-то уроки, но когда ты выходишь на сцену, много комплексов уходит, просто растворяется, и человек становится другим. Ахӕм скъола байгом кӕнын къухы бафтыд президенты гранты фӕрцы, йӕ бӕрц милуан соммӕ ввахс. Бархионтӕ ӕмгуыст кӕнынц республикӕйы театралон архайджыты цӕдисимӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн сфӕлдыстадон рӕзты гӕнӕнтӕ уа. Грант у нас рассчитан на 7 месяцев. Значит, в работу гранта входит именно школа. То есть это на протяжении двух месяцев будет проходить большой интенсив по обучению членов инклюзивных театральных коллективов РСО Алании, направлениям, которые связаны с театром. И финальным аккордом это будет показ восьми визиток этих коллективов большим гала-концертом, большим спектаклем, объединяющим эти, и с проведением мастер-классов приглашенных специалистов из Москвы, из Казани, и привлечением профессионалов нашего Республики Северная Осетия Алании в сфере театрального искусства. Ноджыдӕр ма иу скъола. Ам та ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл. Фӕсивӕдӕн лӕвар ахуыртӕ сарӕзта ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон корпус. Проект райста грант 2,25 милуан сомӕн. Планы 1000 адӕймаджы сахуыр кӕнын. Курсытӕ амондзысты дӕсны инструктортӕ. Проекты ма ис дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ скъоладзаутӕн. Ацӕуӕн сӕ уыдзӕн сентябры. Грант мы писали на конкурс Фонда президентских грантов по некоммерческим организациям. И он, в принципе, направлен на проведение бесплатных курсов для молодежи в Республике Северная Осетия Алания, бесплатных курсов по первой помощи. Также в рамках реализации проекта будет организована работа по информированию населения. Будут разработаны информационные памятки, которые будут содержать в себе информацию о сезонных рисках, о правилах поведения на водных объектах, как правильно обращаться с газовым оборудованием, что делать, если неправильно работает отопление, котлы отопительные. Вот, тоже очень большая проблема для нашей республики – это смертность от угарного газа. Архайджытӕ ӕфсадмӕ сидӕн кары фӕсивӕд цӕттӕ сӕ кӕнынц Цӕгат Кавказы федералон зылды хъазахъхъы бархион отрядтӕм. Сӕ фӕлтӕрддзинадӕй сын фӕхай кӕндзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ дӕр. Уый тыххӕй снысан кодтой сӕрмагонд фембӕлдтытӕ, сараздзысты цалдӕр форумы. У нас есть еще и отдельный блок, который называется «Резерв Терека». Это те самые молодые казаки, которые, с одной стороны, уже прошли службу в вооруженных силах, с другой стороны, ну, они уже завтра могут стать и влиться в состав добровольческих формирований бригады Терек. И третий блок уже для казаков более взрослой возрастной категории, для тех, кто прошел специальную военную операцию, для тех, кто служил 3, 6 или 9 месяцев. Это как раз блок ветераны Терека. Проект «Братство Терека» рамбылдта грант 5 милуан сомӕн. Президенты гранты фонды дыккаг конкурсы кӕронбӕттӕн уыд ивгъуыд мӕй. Фӕуӕлахиз сты республикӕйы авд ӕнӕкоммерцион организацийы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Разамонӕджы миниуджытӕ химӕ раргом кӕныныл сахуыр кодтой сывӕллӕтты лагерь «Солнечная Осетия-йы». Уым республикӕйы фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамис Цӕгат Ирыстоны центрон ӕвзарӕн къамисы ӕххуысӕй сарӕзта турнир. Уыд интеллектуалон дӕр ӕмӕ спортивон дӕр. Ерыс цыд цыппар бынатыл. Фыццаг дыууӕйы ӕвзӕрстой къордты капитанты, девизтӕ ӕмӕ ма суанг гербтӕ дӕр. Дарддӕр та сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой ӕвзарӕн барты тыххӕй викторинӕйы. Фарстатӕ уыдысты бындурон. Уый уымӕн, цӕмӕй 10-ӕй 13 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ бон дзуӕппытӕ раттын уа. Турниры бацархайдтой 55 сывӕллоны. Финалы та тезгъо кӕнынӕй равзӕрстой ӕппӕты сӕрӕндӕры. Мадзалы сӕйраг хӕс уыд сывӕллӕттӕм активон граждайнаг хъуыдытӕ ӕвзӕрын кӕнын, стӕй ма уыимӕ сӕрд дӕр пайдаимӕ арвитын. Турнир ӕвзарӕм иумӕ ма сӕ сахуыр кодта ӕхсӕнады сӕхи раст ӕмӕ рӕсугъд бавдисыныл. Мне все нравится, очень весело, разные мастер-классы, рассказывают что-то новое, мы узнаем много разного и что-то новое, испытываем какой-то интерес к этому лагерю и новый опыт. Ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстут, уыдон та нӕм ӕрбарвыста Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садретин. Ӕмӕ сыл уыдонимӕ мах дӕр бацин кодтам. Цӕвиттон, ацы бӕстӕйы цы ирон адӕмы байзӕддӕгтӕ ис, уыдонӕй кӕхцгӕнӕнты ӕгъдау айрох ис рӕстӕгимӕ. Ныр сӕ бафӕндыд, цӕмӕй йӕ сног кӕной. Фыццаг хатт уыцы бӕрӕгбон скодтой Газаццаты Елхъаны фырт Батрадзы кадӕн. Сывӕллоны номыл циндзинадмӕ ӕрбамбырд сты йӕ бинонтӕ, йӕ хӕстӕджытӕ, ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕдӕ чысыл Батрадз йӕ размӕ ӕвӕрд дзаумӕттӕй цӕмӕ сцымыдис уыдзӕн, зӕгъгӕ. Лӕппу сӕм лӕмбынӕг куы ркаст, уӕд айтӕ-уыйтӕ нӕ фӕкодта, афтӕмӕй фыссӕнгарзмӕ йӕхи байвӕзта. Мад ӕмӕ фыд дыууӕ нал загътой сӕ фырты фӕндыл. Уӕдӕ ма дзы дзыккайӕн дӕр бӕрӕгбоны бынат разынд. Ирыстоны фидар цы гъдауыл хӕцынц, уый диссаг канд Батрадзӕн йӕхимӕ нӕ фӕкаст. Хистӕр чи у, уыдонӕй дӕр ӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ никуы ничи федта. Ныр иууылдӕр ныфсджынӕй загътой, ӕгъдау фӕстӕмӕ кӕй ныффидар кӕндзысты. Чысыл Батрадз сын уымӕ фӕндаг акъӕртт кодта. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Турчы раздӕр нӕ уагътой фӕсарӕйнаг нӕмттӕ дӕттын сывӕллӕттӕн. Ныр уыцы закъон йӕ тыхы нал ис. Газаццаты чысыл Батрадз уымӕн ӕвдисӕн. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.